forsendur lífskjarasamninganna standa óskaplega tægt, segir fjármálaráðherra. Að óbreyttu sé ekki hægt að semja um neitt umfram þá. Vikuleg heimsókn er engan veginn nóg, segir kona sem hefur beðið í 2 mánuði eftir að fá að hitta eiginmann sinn. Þjóðleikhússtjóri vonast til þess að geta hafið sýningar í haust. Bubbi Mortens segir að 2-metra reglan geri út af við tónleikahald. Koronaveiran barst til Evrópu fyrir áramót, fullyrðir franskur læknir sem meðhöndlaði COVID-sjúkling í desember. Alþjóða heilbrigðisstofnunin telur líklegt að veiran hafi borist mun fyrr til Evrópu en áður var talið. Stuðningur við ríkisstjórnina eykst mikið milli mánaða og mælist nú rúm 61% samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Hann hefur ekki mælst meiri í rúm 2 ár. Fjöldi fólks hefur baðað sig að undanförnu í stórgrýttri í fjörunni við Reykjanesvirkjun. Baðstaðurinn er á bannsvæði og fólk leggur sig í mikla hættu því vatni getur skyndilega hitnað að suðu marki, segir talsmaður virkjunarinnar. Gott kvöld. Forsendur lífskjarasamninga standa óskaplega tæft, segir fjármálaráðherra, því allt önnur framtíð blasir við nú en þegar þeir voru gerðir. Verkfall tæplega 300 starfsmanna nokkurra sveitarfélaga sem er í Eflingu hófst í morgun. Eflingarfólki vinnur í leikskólum, grunnskólum og heimaþjónustu í Kópavogi, Mosfellsbæ, Seltjarnarnesi og í Ölfusi. Verkfallsfólk kom saman til samstöðufundar í safnaðarheimili Digraneskirkju í Kópavogi í morgun. Ég vil bara sjá svipi kjör og Reykjavíkurborg fekk. Hinga til hefur þetta starfið bara vanmetið, virkilega vanmetið, sem er bara sorglegt. Þegar við höldum upp skólum, leikskólum, heilbrigðisgeiranum. Ég skil hlið foreldra og annara mjög vel. Þetta er auðvitað mjög erfiðar aðstæður. En frá mínu sjónarhorni er ég að berjast fyrir betri launum, fá hærri kjör, betri kjör og ef ekki núna, hvenær þá? Og ríkisstjórnin kom líka saman í morgun í ráðherrabústaðum. Ég bara hvet samninganefndin til að klára þetta. Þetta er óboðlegt ástand fyrir börnin á svæðinu. En kemur þetta greinsættalag? Við höfum ekki tekið neina afstöðu til þess. Ég bara ætlast til þess að samninganefndin klára sitt verkefni. Þegar Efling og Samband íslenskra sveitarfélaga var í kjaraviðræðum fyrir örfáum mánuðum hafði engin kórónuveirufaraldur lagt efnahagslíf hér og í heiminum á hliðina. Ríkið á líka eftir að gera nokkra kjarasamninga og segir fjármálaráðherra þá eiga að endurspegla aðra samninga ríkisins þar sem lífskjarasamningarnir lögðu línuna. Og ég held að sé nú alveg óhætt að segja að forsendur fyrir lífskjarasamningunum standi alveg óskaplega tæft. Það er að segja að þegar að menn gengu að þeim samningum þá sáu menn allt aðra framtíð heldur en þá sem að við okkur blasir í dag. Það er ákveðið kraftaverk að þeir skuli enn halda og að við séum enn að gera samninga sem að taki mið af lífskjarasamningunum. Bjarni segir að svigrúm í því fyrra hafi verið allt annað en nú. Það er kannski ekki endilega ástæða til þess að taka það upp með rótum en það er ekki skrítið að atvinnurekendur margir kvarti undan því og það hafi verið samtöl í gangi að gera tilteknar aðlaganir vegna þess að aðstæður hafa breyst. Við erum í varnarbaráttu núna að verja það sem að þarna var samið og það kostar einhverjar fórnir. Samningarnir sem eru núna útafstandandi eru fyrst og fremst samningar þar sem eru verið að fara fram á meira heldur en samið var í lífskjarasamningunum. Og mér finnst bara alveg augljóst að það er ekki svigrúm til þess. Ragnar Þór Pétursson formaður Kennarasambands Íslands verður gestur Jóhönnu Vigdísar Hjaltadóttur í Kastljósi og eftir. Þar verða meðal annars að rætt áhrif Eflingar verkfallsins á nemendur og skólastarf sérilega nú á tímum koronaveirufaraldursins. Þá verður rætt við Aðalsteinn Leifsson ríkissáttasemjara í fréttum okkar klukkan 10. Eiginkona manns sem er á hjúkrunarheimili segir að það hafi tekið á að mega ekki heimsækja hann. Unglingi í hinu húsinu finnst það leiðinlegt til lengdar að hanga heima með foreldrum sínum. Flestir hafa beðið eftir því í 2 mánuði að hitta fólkið sitt á hjúkrunarheimilum augliti til auglitis. Heimsóknarbann tók gildi í byrjun mars. Eftir að slakað var á samkomubanninu í gær eru heimsóknir leyfðar með takmörkunum. Eiginmaður Dagbjartar býr á Skjóli. Þau hafa einungis rætt saman í síma síðan að heimsóknarbannið tók gildi. Sálarlega finnst mér að þetta tekið mikið á. Þetta er það langur tími sem að það er ekki mátt koma til hans. Fyrir núna, sko, sem að panta tíma eins og maður sé að fara til læknis.
Sískinni Geirs Jóns völdu heimsóknartíma til móður sinnar eftir aldursröð. En ég náttúrulega elstur, þannig ég fekk að vera fyrstur. Og reglun þannig að ég fæ hálftíma þessa vikuna og aftur hálftíma í næstu viku. Þannig að þetta er byrjunin og maður fann bara hvernig mann hlýnaði hjartaröðnar að komast og hitta mömmu sína aftur. Flest stærri hjúkrunarheimili leifa eina heimsókn á viku. Ég stóð lítið en það verður að fara eftir við sem við reglum eða ekki. Sem er fara fram og vilja kannski koma þrisvar á dag. Þá værum við erum hérna með í þessu húsi 97 heimilismenn og þá sjá það allir að við værum með nokkur hundru manns á dag sem væri ekki svo þægilegt í þessar aðstæður. Hitt húsið hefur verið lokað en nú mega 20 koma í hvora byggingu eftir hádegi. Hvernig finnst þér að vera komin hingað aftur? Bara geggjað. Geggjað að fá að hitta alla núna aftur. Ég á byrjar að sakna þeirra. Miklu betra að vera með að vínum en að hanga fyrir alla daga með mömm hoppa heima. Þetta er náttúrulega búið að vera ótrúlega erfitt fyrir mjög marga. En síðan eru ákveðnir aðrir staðir sem að hafa lokað og sem er ekki að opna aftur eins og til dæmis framhaldsskólarnir í sérdeildunum. Ég hefði kannski vilja sjá það líka að sérdeildunar hefðu opnað núna. Það hefði létt mjög mikið. Markus vonast til þess að geta bæði tekið á móti fleirum og í lengri tíma miðjan mánuðinn. Þau eru ekki að fá fulla þjónustu eins og það ættu að vera, en vonandi bara 16. maí. Þjóðleikhússtjóri vonast til þess að hægt verði að hefja leiksýningar seinni hluta sumars þrátt fyrir boðaða 2-metrareglu. Listamenn funda með stjórnvöldum málið á morgun. Bubbi Morten segir að reglan geri út af við tónlistabransan gildi hún út árið. Þórólu Guðnason sóttvarnalæknir sagði gæra en teldi að við hafa þyrfti 2-metrareglunna út árið hið minnsta. Verði sú raunin er ljóst að þessi regla eða tilmæli hafa mikil áhrif víða þar sem margir koma saman eins og í leikhúsum og á tónleikum. Eðlumál samkvæmt fyrir þessa stofnanir sem er að vinna með samveru að þá hafa þetta alla takmarkanir á samkomuhaldi mikil áhrif. Við hins vegar erum bjartsýn og vonum auðvitað að þróunin verði góð og að það verði hægt að hefja starfsemi í öllu þessu stofnunum af fullum krafti þegar að sumri líkur. Magnús Geir segir að þetta hafi auðvitað áhrif á tekjur leikhús og sjálfstæðra listamanna. Hann fer fyrir hópi sviðslistafyrirtækja sem funda með sóttvarnalækni og almannavörnum á morgun. Fyrst og fremst er þessi fundur haldið bara til þess að stilla saman strengi, til þess að halda áfram að vinna vel saman og hérna svo munum við sjá hvert það leiðir. Bubbi Morten sem meðal þeirra listamanna sem gagnrýnt hafa það að 2-metrareglan verið látin gilda svona lengi komi til þess. Svo einfalt er að það verði engin tónleikar. Það er ekki hægt að halda tónleika með þessari reglu. Gott, bara dæmi er Háskólabíó sem tekur 900 manns samkvæmt þessari reglu, þá geta 150 verið í salnum og 150 manns ángríns, þeir dekka ekki sko þrif, hvað þá hljómsveitakerfi, borgar hljómsveitina, ljósamanninn, prósentutnar á húsinu og svo framvegis. Þetta er bara því miður, þetta er bara galið. Hann segir einu húsi sem hægt væri að hólfa niður sé Harpa en með leigu upp á rúmar 2 milljónir sé það ekki einfalt mál. Hann segist bera mikla virðingu fyrir þríeykinu svokallaða sem hafi staðið sér vel en sé ekki hafið yfir gagnrýni og þessa hluti megi ræða. 8 mánaða tekjuleysi sé meira en menn þoli. Hann gerir sér grein fyrir að lýðheilsa sé höfða leiðarljósi. Já, en menning er lýðheilsa og afþreying er lýðheilsa og hefur mikil áhrif og jafnvel getur verið mikilvægur og jafn mikil, við skulum bara segja bara jafn mikilvæg og hreyfing. Þannig að það hljómar ankanalega í mínum eyrum að segja það. Það er sem er ekki búin að koma. Já, hérna erum við fyrir framan Hörpu sem er nú sennilega stærsta og aðal tónleikahús þjóðarinnar. Ísleifur, það verður eins og staðan er núna ef þessar reglur verða, þá verður ekki spilað mikið hér á þessu ári. Nei, þetta er náttúrulega búið að vera erfitt ár fyrir alla sem eru í einhvers konar viðburðum og hérna allir halda svona í vonina að sé hægt að redda sér með restin af árinu og hvort sem að eru hérna leiksýningar eða tónleikar eða hvað, allir tónlistamenn landsins og hérna leikarar landsins bíða svona í ofan eftir að fá núna skýrari upplýsingar þetta. Já, hvað finnst þér að þið séu því óvissu dálilega þá hvað verður? Já, ég held að við séum í hérna algjöru óvissu með allt varandi restin af árinu vegna þess að hérna, maður vill nú ekki vera mikið að gaggrína yfirvöldu, þannig að þetta eru allt verið gert svo vel og þríeyki eru svona nýjar þjóðhettir og allt það. En þessa dagana koma mjög misvísandi skilaboð með 2-metrareglunna
Og ég held að varðandi þess að tveggjamyndareglu þá er svona devils in the details. Það skiptir öllu máli hvað fína letrið er og hvernig útfæslan er. Er þetta hörð regla eða er þetta tilmæli? Þýðir þetta það að það þarf bókstaflega að vera tveggjamyndara bil á milli allra eða þýðir þetta það að ef einhver vill fá space þá þarf hann að fá space. Og það er alveg himinn og haf á milli varðandi hvort er. Og ef þetta er tveggjametrarregla hörð sem á að framfylgja af öllum fullum krafti, þá er það svona hálgerður dauðadómur yfir hérna, viðburðahaldi út árið. Þannig að tilmæli og fyrirmæli er alveg sikkur hluturinn í þessu? Já, það er allt annað hvort þetta sé svona hörð regla sem að má ekki brjóta eða hvort þetta sé tilmæli og að einhverju leiti valkvætt. Og því fyrir væntanlega upp á skipulag sem það liggur fyrir því betra? Já, ég held að leikhús, tónleikahaldrar, harpa, venjúar, það getur engi gert nein plön fyrir við fáum þetta á hreint. Takk fyrir það og það kemur í ljós fljótlega vonandi því eins og framkom í fréttinni hérna undan þá ætla svisslista fólk að funda með stjórnvöldum á morgun. Já, takk fyrir það Haukur Hólm. Ekkert koronavírusmit greindist á Íslandi undanfarinn sólarhring annan daginn í röð. Tekin voru 868 sýni síðasta sólarhringin, 119 á Landspítala og 749 hjá Íslenskri erfðagreiningu. Nú eru 56 í einangrun og 750 í sóttkví. Þrír liggja á Landspítala með COVID-19, engin á gjörgæslu. Alls hafa 1799 greinst með veruna á Íslandi, 10 hafa látist og 1733 náð bata. Samkvæmt upplýsingum frá almannavörnum er nú innið að því að finna út hvernig ferðatakmörkunum verður háttað eftir 15. maí. Næsti upplýsingafundur verður á morgun klukkan 2. Franskur læknir segist hafa meðhöndlað sjúkling með COVID-19 í desember. Veiran hafi því borist til Evrópu tæpum mánuði fyrr en talið hafi verið og veikindi nú séu önnur bylgja faraldursins. Læknar á Avicii-spítalanum í Saint-Denis í París hafa rannsakað tugi sýna sem tekin voru úr sjúklingum í desember og janúar til að kanna hvort þeir hafi verið smitaðir af COVID-19. Eitt þeirra reyndist jákvætt, það var tekið úr 43 ára karlmanni sem var lagður inn með lungnabólgu 20. og 7. desember. Nous avons fait deux techniques de PCR pour confirmer la positivité. Les deux techniques étaient positives. Ensuite, nous sommes allés voir le dossier médical. Nous avons revu le scanner thoracique et il avait des lésions de COVID qui étaient spécifiques du COVID et un bilan biologique très inflammatoire, c'est ce qu'on retrouve également chez ces patients COVID-19. Samkvæmt opinberri talningu greindist fyrsta smitið í Evrópu í Frakklandi 24. janúar, en fyrstu smitin voru öll rakin til Wuhan í Kína. Þau gætu þó hafa verið mun fyrr á ferðinni sem gæti breytt sín yfirvalda á faraldurinn en gerti ráð fyrir að slaka á samkomubanni í Frakklandi strax eftir næstu helgi. Ça changerait encore une fois dans la compréhension de la propagation du virus parce que si effectivement le virus a circulé dès le mois de décembre, ça voudrait peut-être dire que la première vague a eu lieu à ce moment-là. Et que là, on était déjà dans la deuxième vague. It's not surprising, given the earliest cases of COVID-19 had symptoms onset already in early December. So it's possible that some of these infected people traveled from Wuhan to other countries at that time. It's also possible that more early cases to be found as countries retest samples from patients who were sick in December, January, of unspecified pneumonia or other reasons. Norska lögreglan lokaði í dag stóru svæði umhverfis heimili Hagen hjónana í úthverfi Óslóar. Tom Hagen er grunaður að hafa myrt eiginkonu sína Anne Elisabeth Hagen og líklega fengið aðstoð við það og að fela slóðina. Anne Elisabeth Hagen hvarf haustið 2018. Tom Hagen var úrskurðaður í 4 vikna gæsluvarðhald miðja síðustu viku. Rannsóknið heimili hjónana hófst á 9 í morgun. Tugir lögreglumanna leituðu meðal annars í fráveitukerfi hússins. Lögregla vill ekki gefa upp hvort ný sönnunargögn hafi fundist en líklega séu fleiri viðrinnir málið. Politiet anser ikke helt usannsynlig at det kommer flere pågripelser i saken. Vi utelukker heller ikke at det er medvirkere i bildet. Det er jo også slik at det er noe som man også holder etter omstendighetene i saken som sannsynlig, at det er også andre som er involvert på bistandssiden til den siktede. Det er noe som politiet må grundig etterforske.
61% landsmanna styðja ríkisstjórnina samkvæmt nýjum þjóðarpúlsi Gallups. Stuðningu við stjórnina hefur aukist 14% stig frá því í byrjun ársins. Fylgi flokkana breytist lítið. Stuðningu við ríkisstjórnina eykst liðlega 6% stig milli mælinga og segjast nú rúmlega 61% þeirra sem taka afstöðu styðja ríkisstjórnina. Stuðningu við stjórnina hefur ekki mælst meiri síðan í febrúar árið 2018. Litlar breytingar eru á fylgi flokkana eða á bilinu 0,2 til 1,6% stig. Liðlega fjórðungur segist myndi kjósa sjálfstæðisflokkin færu kosningar til alþingis fram í dag, nær 14% samfylkinguna og sama hlutfall vinstri græn. Rösklega 10% segist myndi kjósa pírata, 10% viðreist, nær sama hlutfall miðflokkin, ríflega 8% framsóknarflokkin, rúmlega 4% flokkfólksins og 4% sósialistaflokkin. Tæplega 11% segjast myndu skila auðu eða ekki kjósa og rúmlega 12% taka ekki afstöðu eða neita að gefa hann upp. Eiríkur Bergmann, það þekkt að stuðningur við stjórnvöld eykst á krísutímum. Er það skýringin á þessum mikla stíganda í stuðningi við ríkisstjórnina? Jú, við þetta blasir það við að það eru þetta þessi samstaða sem orðið hefur og verður gjarnan við þjóðfélagslega áföll eins og þessi sem að þjappar fólkinu saman og gerir það verkum að við styðjum ríkjandi stjórnvöld og þetta gerist mjög víða en hins vegar má nú kannski segja að vanalega að þá missi ríkisstjórn stuðning á miðju kjörtímabili eins og núna og þetta töluvert mikill stuðningur og eykst eftir því sem áliðu krísuna og það svolítið óvænalegt líka. En sér maður sambærilega þróun í löndunum í kynningum okkur? Já, við höfum séð það allavega svona strax eftir að krísan reiði yfir að þá varð mikill stuðningur við stjórnvöld nánast víðast hvar. En svo höfum við séð það núna á allra seinustu vikum að stuðningurinn hefur verið að minnka víða, sérstaklega þar sem að hefur verið mikil óráðsía, við höfum séð minnkandi stuðning við forseta Bandaríkjana en svo höfum við séð samsvarandi stuðning eins og hérna til dæmis í Danmörku þannig að það svona aðeins misjæft en við sjáum að það að byrja að fjara undan þessum fyrsta stuðningi sem stjórnvöld fá yfirleitt ansi við það. Þannig að þú ert að gefa í skín að þetta sé ekki varanleg breyting á fylgi við ríkisstjórnir og stjórnmálaflokka? Og það má segja að ríkisstjórn Íslands hafi haldið þessu stuðningi lengur heldur en að lögmálið kannski segir fyrir eitt og sér. En alla jafna að þá gerir maður ráð fyrir að stuðningur við ríkisstjórn minnki í kjölfarið og sérstaklega sjáum við það núna í þessu mikla mun sem annars vegar á stuðningi við ríkisstjórnina og hins vegar við ríkisstjórnarflokkana. Ríkisstjórnarflokkanir fá töluvert mikið minna fylgi heldur ríkisstjórnin. Þannig að sömuleiti þetta stuðnings yfirlýsing við stjórnvöld í breiðari skilningi heldur en aðeins á við ríkisstjórnina. Þannig að vegna þessa munar líka þá myndum að gera ráð fyrir að stuðningurinn við ríkisstjórnina sést líka minnki. Eiríkur Bergmann, takk fyrir þetta. Fjöldi fólks hefur stemt sér í voða síðustu daga með því að baða sig í heitu affallsvatni frá Reykjanesvirkjun í stórgrýttir í fjörunni. Talsmaður virkjunarinnar segir þetta stórhættulegt. Miklar hitabreytingar geti orðið á vatninu, auk þess sem hafstraumar séu sterkir. Brimið úti fyrir Reykjanesskaga tilkomið mikið og margir voru þar á ferðum síðustu helgi. Þá fór að dúkka upp myndir af fjölda fólks á samfélagsmiðlum að baða sig í stórgrýttir í fjörunni við Reykjanesvirkjun. Þessi ný uppgötvaði baðstaður þó alls ekki ætlaður til baða. Þarna affallsvatni dælt úr Reykjanesvirkjun og hefur verið gert í 14 ár og því sjórinn hlýr. Það eins og það sé hérna eitthvað svona í umræðinu að þetta sé eitthvað skona náttúrulög. En þetta enga vegin náttúrulög og hér geta aðstæður breyst mjög hratt. Ef það verður einhver breyting á rekstri virkjunarinnar þá hitnar vökvinn mjög hratt. Getur bara án viðvörunar farið upp í 100 gráður. Fyrir utan það þá erum við með Atlantshafið hérna bakvið og gríðarlega sterka strauma. Og klukkan 3 á þriðjudegi birtist einmitt par sem vildi ná eftirminnilega myndum af sér á sundfötum í öldurótinu. Þau fengu orði í eyra. Og þar sem affallið ekki baðstaður eru náttúrulega engir búningsklefar. Aðrir baðgestir virðast þó hafa gleymt nærhaldinu. Miðað við hversu
hættulegar þessar aðstæður eru, að þá viljum við bara biðla til fólks að vera alls ekki að koma hingað. Í gegnum þennan affallstokk rennur ekki bara vatni frá Reykjanesvirkjun, heldur bætist líka við úrgangsvatn frá fiskeldisstöð hérna ekki langt frá, eins og lyktin ber reyndar með sér. Þannig að þeir sem baða sig í þessari súpu, þeir ilma væntanlega mjög náttúrulega. Getur HVS Orka ekki búið bara einhvern veginn betur hnútana þannig að þessi heitu laugar myndist ekki hérna? Það eru nú bara allt annað umræðuefni og hér erum við ekki að stýra þessu. Þetta er bara hluti af okkar starfslífi og að fá að losa þennan vökva hér til sjávar. Kristín segir að það geti verið snúið að leiða affallsvatni í rör og lengra út í sjó. Þar sem þetta eru svo gríðarlega sterkir straumar að þá brýtur aldan allt sem hér fyrir er. Heilbrigðis eftirlit Suðurnesja veitir HVS Orku sem rekur Reykjanesvirkjun starfsleyfi. Það er ætla menn að skoða aðstæður en vildu ekki veita fréttastofu viðtal í dag. Asískir risageitungar virðast vera að nema land í Bandaríkjunum og yfirvöld eru farin að grípa til aðgerða til þess að hefta útbreiðslu þeirra. Landnám risana hefur valdið usla víða í Bandaríkjunum. So all of the hullabaloo right now is in response to us finding, maybe established for the first time in North America, the Asian giant hornet, Vespa mandarinia. Þessir geitungar eru engin smásmíði, geta orðið meir en 5 cm langir, svipað á vísifingur á fullorðnu fólki. Þeir hafa sést reglulega í Washington ríki við Kyrrahafsströndina frá því áramót og þar hafa skordýrafræðingar áhyggjur af áhrifum þeirra á býflugur og býflugnarækt, en humlur eru ein þeirra helsta fæða. Geitungarnir eru algengastir í Japan og Kína og tugir manna deyja árlega af þeirra völdum. In like Japan, it does cause a mortality factor among humans just because they're so large. Það fara að hlýna við vesturströndin og geitungar því komnir á kreik. Yfirvöld hafa pantað hlíðarbúninga frá Kína því brottar risa geitungana fara auðveldlega í gegnum hefðbundin hlíðarfatna. Our biggest fear is that it will actually impact small beekeepers and maybe drive them out of business and raise costs for larger beekeepers. It's just something we don't want to see happen. Þó þessir geitungar séu farnir að færa sig norður á bóginn eru litlar líkur á því að þeir hrelli Íslendinga. Því eins og með engisprettu faraldurinn eru litlar líkur á því að þessir risar holi sér niður hér, því hér er kalt. Hér verður ekki engisprettu faraldur. Sigurður Jónsson, veðurfræðingur, spáir suðvestanátt. Víðast golu eða kalda, víða verður þurrt og léttskýjað en búast má við lítilsháttar skúrum landið vestanvert á morgun. Hiti á bilinu 6 til 14 stig áfram hlýjast á suðvesturlandi. Sigurður flyttur veðurfréttir að loknum íþróttum sem í kvöld er í höndum Einars Arnar Jónssonar. Framkvæmdastjóri Golfsambands Íslands segir að allir afrekskylfingar landsins keppi á mótorreiðsambandsins sem hefst í lok maí. Alla jafna væru þau við keppni erlendis, en þar líki öll keppni niðri. Það er svona kannski svipað eins og Sara Björk og Gylfi væru lokuð hérna með okkur og þyrst að spila með að fá haukum. Aron Pálmason var í gærkvöldi spænskur meistari í handbolta þegar leiktíðin á Spáni var aflýst. Þetta er 10. landsmeistaratitill hans á 11 árum í atvinnumennsku. Og forseti samtaka neðri deildana í enska fótboltanum segir blasa við að lögsóknum muni rigna yfir ensku úrvalsdeildina verði hún blásin af og ekkert lið falli eða komist upp í deildina úr B-deildinni ensku. Helstu að þetta er fréttana hjá okkur í kvöld. Forsendur lífskjara samningana standa óskaplega tæft, segir fjármálaráðherra. Að óbreyttu sé ekki hægt að semja neitt umfram þá. Ef hörð 2-metra regla gildir út árið þýðir það hálfgerðan dauðadómi við skemmtanahaldi, segir framkvæmdastjóri Senu og sagði hér fyrir fréttatímanum. Tilmæli almannavarna geti verið misvísandi. Koronaveiran barst til Evrópu fyrir áramót, fullyrði franskur lækni sem meðhöndlaði COVID-sjúkling í desember. Stuðningur við ríkisstjórna eykst mikið milli mánaða og mælist nú rúm 61%. Prófessor sagði í fréttatímanum að þetta benti til aukinn stuðnings við stjórnvöld í víðum skilningi, ekki bara við ríkisstjórnina. Næstu fréttir verða í sjónvarpi og útvarpi klukkan 10 í kvöld. Vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum einnig á að það er hægt að horfa þetta en þennan fréttatíma og alla dagskrá okkar í rúf appinu. Þessum fréttatíma er lokið, verði sæl.